Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi lwela event ya ka Malamulele, hi ta hi kha hi khavhara ti-section to hambanahambana of course. Yeah, so hi ti 29 ta April as we know a ku na event ka Malamulele and then postara yeleyo even prior to the event people were complaining about the ticket price liya 500 rand so a hi vhete ni nghena ka crowd hi vona ku a yi ri xinjhani okay. Ya magaza yi sukile. Ku teke manager Philani. Ya magaza yi sukile. Ku na vanhu vanharhu. Ku na vanhu vanharhu. Hey, manager Philani. Papa Rhulani va n'wi rhambange. Papa Rhulani va n'wi rhambange. Ku hava khirawude. As you can see. Ku hava khirawude. Ku ya sala all white. Hey. Hayi, vana va nge tati ti-quantum tinharhu guys. As you can see, ya a nga zi ku na vanhu to be honest vanhu va lava mi vona ku hi vo a va ri kwala lava va nga handle ka handle la a ku ri V_I_P liya ya 500 rand hi xitalo lava va ri la handle la na manager Philani a na thikithi leriya and then a hi ngheneni ka tent hi vona ku a ku ri njhani kona. Hi le ka all white va ku thikithi ra la i 500 thikithi ra la i 500 thikithi wani hi leriwani va ri vona VIP hi le ka Malamulele laha ku na sikhulu Mr Ike. And then we're inside the tent. A vulavuli President Mengani. Mintirho yi nga vulavuli a yi vulavurisa. Va ba yisa ka live. President murangaphandla. Vo yisa ka murangaphandla. Ntombi yoxe eka triple story yi nga na packing ya le henhla. I think in overall South Africa hinkwayo. Murangaphandla. You saw the crowd in over the hiyo crowd yo in overall yaleyo a nga zi ku na vanhu to be honest. So who was hosting it? Very Colombian. Ni zama ku nghena ka yena ka Facebook ne to check the account. So Facebook account ya kona hi leyi ya ha ku endliwa account leyi ka lembe ra 2023 10 February as you can see. So loko hi ve hi kha hi langutisa in overall loko mo hi chekisa kahle we can see ku it is Munghana Lonene FM written all over it. So obviously hi vona va karhi va inana va make sure ku everything goes well na ti-activation a ti ndliwini ma swi vona na le henhla loko ho langutisa le henhla ha swi vona ku na S_A_B_C na Munghana Lonene they were working together at this event. Ti-activation ti ndliwini I think the event was properly marketed to be honest loko mo langutisa ti-activation leti nga ndliwa to hlala ku na leyo sungula leyi I think it's one and then there were also other ones where are the other ones na leyi yin'wana two a ku ri crossing liya and then na three I think this was community hall ya le ka Malamulele yeah it was properly marketed to be honest plus a kha ku tirhisiwa na radio loko radio of course yi reach the ground easily. So now the it begs the question ku why thikithi a ku ri 500 rand eyi me question leyi yi ni baku a ni swi kota ku swi twisisa man. My only reasoning for that i ku a vo ka va nga swi lavi ku vanhu va ya to be honest. I mean, oh, come on guys, 500 rand ku va ku ri general. I mean like the ones no general kahle kahle. A ku sukela ka VIP as 500 rand, 500 rand a ku ri VIP. So swo kombisa ku a vo ka va nga swi lavi ku vanhu va ya le. That's what I can see guys to be honest. Yeah, so hi ta hi kha hi ya ka section yo president yi nga famba hi ku busy hi vanhu man as you can see fike yi tsala ku president na vurhangeri bya ka M_L_F_M as you can see yi vekela na that image vanhu lava yi nge yi to oh no munhu ta ni vekele picture liya yoho kwala or ho hi tlhela hi vekela clip liya yona leswi yi nga tshama yi swi vula of course ho ni yi faka kwala. A ni leswi a mi lava swona ku endlela ku rhandza ka n'wina n'wina va ka Munghana Lonene na va ka Munghana Lonene va tlange part yikulu that's why ni nge pfuki ni va rhandzini vanhu lava na ku ni hlangana na vona ni a ni va rhandzi. As you have heard mi leswi a yi vule swona mara hi vone yi khatini na ka Munghana Lonene hey a reds and then of course hi ta tlhela hi ya ka section ya Gagasha e Gagasha ri ku cineni swinene loko yi kha yi performa President Mayengani. Game ke game guys leswi mi fanekele mi swi twisisa game ke game leswi ni nga ta vula swona yi tlhela yi n'wi khuza of course bena the president twanani ku yi te yini. Ya napa murangaphandla xaba ni vona na Gagashi yi karhele no cina ni vona Gagashi se u swi twile ku cina. As you have heard, yo endla fun, of course, ku yi nga lava ku va yi n'wi hire, of course, hamba a yi cinela, as you have seen. And then again, hi tlhela hi vona manager Philani a fika a khata picture ya yena na Gagash na Ben and the President, as you can see kwalano va ri va nharhu. Se leswi ni nga ta mi byela swona, guys, i game ke game, business is business. Gagash is aware ku Khalanga Productions leyi sweswi a tirhaka na yona, guys, is very aware ku Khalanga Productions leyi a tirhaka na yona sweswi, ma swo Khalanga Dzibaloyi or Mathebula, swo boha yi tirha na Benny Mayengani ku ya mahlweni, wa swi tiva sweswo. So i fika meka sure ku vuxaka bya yena na Benny Mayengani byi kahle, because swi ta tlhela swi onhisela yena, hi nga ta twa ku vava mbilwini musi loko ti-events kha ti endliwa ku na yena Gagash ta ha ri koho kwala, hi ku Khalanga va tirha na yena, you get it? So leswi o va ku zama ku tlanga a game to make sure things are well between him and Ben and the President, like a nga yi zondi, hi ku sweswo ta tlhela swi onhela yena, because ti-event ta ha to ta President Mayengani ya ha to ta, so a nga twa mbilu ku vava nkarhi wo leha ngopfu. That's what is playing here, Gagash, hi swo sweswo. So event in overall, it failed, to be honest, it failed. And I've seen multiple people there va nga ri hava xilo lexiya xo tag-a la ka vokweni, kombisa ku it looks like they went there for free. I'm not sure ku a va nghenise hi mani, but ni va voneni vo hlaya kwala. Mina swi nga ta swi vula ku a vo ka va nga swi lavi ku vanhu va le. So now the question is ku why a va nga swi lavi ku vanhu va ya? Mi ta hlamula yaleyo n'wina, mina ni yi hlamuli. R500 a vo ka va nga swi lavi ku vanhu va ya, guys, that's it. But the question is why a va nga swi lavi ku vanhu va ya? So hi le mi nga ta mi kha mi yi hlamula yaleyo. Yeah, so at the making of this video, va vona vanhu vo fana na DJ Mfundhisi va ri ku performeni. Okay, no Makhadzi, as you can see, she also performed. Na Nkosazana Daughter, she also performed. I like her, I like her. And then also Benjamin the President na va Youngstar na, they were also there, they also performed. So hi sweswo in overall, n'wina mi ta answer yaleyo, why a va nga swi lavi ku vanhu va ya le ka event? Loko ku ri a mi nge za mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.